Snăn drei ƀuh si ngă. Dih lač, đa lač arăng mâo yua tŏ anai, đa lač arăng mâo ư ôh hla čhiăm gru anai. Ƀiădah si ih ƀuh jing hla čhiăm gru kŏ êman drei, dŏ dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm êlâo leh, jing hruê anai mbĭt hŏng arăng. Si ih ƀuh, kâo čang mâo ƀiă dih. Snei ayŏng amai adei kâo ƀuh anăn arăng djik djak lu anăn ta lĕ mâo yua ôh, khăn gru kŏ êman anai. Yua khăn gru mkăn, ƀơ̆ng. Ƀiădah lịch sử ñu phĭn lịch sử ñu mơ̆ng phŭn. Ñu mơ̆ng phŭn kŏ êman anai yơh. Mơ̆ng Đêga la dăp ngư drei mâo lăn čar yơh, leh anăn Prăng ñu tŭ ư mơh hla khăn gru kŏ êman anai. Anăn anai kâo ƀuh msĕ si lu klei arăng đăng đĭ, msĕ si kơ pôl Ma Tuăt. Hlăm ñu pia mbĭt hăng dŏ Nguyễn Công Chính, ăt mâo hla khăn gru Đêga mơh tăn. Kŏ êman mơh. Ăt ñu dưm anăn mơh. Dưm anăn mơh. Leh anăn kâo ƀuh anôk arăng dơ̆ng đĭ, hlăm dŏ sang, ti anôk sang. Arăng quay đĭ anăn ƀuh arăng ăt dăp hla kơ kŏ êman mơh. Leh anăn msĕ si drei ƀuh ti ao ih ô anai ăt kŏ êman mơh. Leh anăn boh bak điêt ti anôk djiêu anăn Y Duen Ƀuôn Dap anăn, Y Duen anăn ăt kơ kŏ êman mơh. Kơ kŏ êman mơh, yơh leh. Snăn kơ kŏ êman anai jing ñu mâo gru ama gru amĭ drei leh, mơ̆ng êlâo leh. Mơ̆ng đưm đă ră êlâo yơh mrâo anai ôh. Yơh leh. Snăn yơh klei hla khăn gru Đêga drei anăn ka mâo dưi kă ôh, ti ala dăp ngư drei. Snăn yơh klei knap mñai, klei ƀun rin, klei tư̆ juă, klei mâo tăp mđưr. Ñu pia anăn ñu dôk. Tơdah hla khăn gru Đêga anai, arăng tŭ ư, dưi kă ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Jam anăn klei ư̆ êpa, klei tư̆ juă, klei mâo tăp mđưr srăng luč jih. Yơh leh. Snăn anai hĭn ƀiă đuč mnuih čem đŭng tah kơ hla khăn gru anai. Leh ƀiă đuč mnuih thâo kral kơ hla khăn gru anai ƀuôn sang drei. Ih hmư̆ thŭn msĕ si 2001 truh kơ 2015, 16 dih. 17 dih. Yơh leh. Msĕ si hmei pô hăng mbĭt hăng dŏ mah hiam anai mơ̆n. Leh anăn anai kŏ ƀuôn ti Việt Nam anai mơh. Kơ yua khăn gru anai mơh. Čang brei rŭ mdơ̆ng, čang brei ñu pia ur triu klei tăp mđưr jơ̆n ƀĕ ôn hòa anăn. Phung ñu nao krư̆, msĕ mah hiam nao krư̆ mơh, wơ̆t kơ kŏ nao krư̆ mơh. Leh gih ayŏng adei wơ̆t kơ ayŏng adei drei pô mkăn nao krư̆ mơh. Snăn anai lu pô kral, pô kral anăn čai čang mdah brei ƀuôn sang drei ƀuh. Em đưm đĭ lah, hla khăn gru anai čang ƀuôn sang drei ƀuh. Anai, anai. Sĕ hŏ ao anai, găp djuai anai. Hla khăn gru anai ayŏng amai adei arăng tŭ ư. Ƀiădah hla khăn gru mkăn anăn kơ mâo thâo, ƀiădah khăn gru anai yơh, arăng tŭ ư. Ƀiădah kơnuk kơna ñu lač, ñu lač Y Duen Ƀuôn Dap ñu lač anăn lo làm ăn đi chú em. Ñu lač. Ñu lač lo làm ăn đi. Nhưng mà ñu lač, ñu lač, ñu sat ñu mĕ hla khăn gru anai. Ƀiădah hlăm kơ ƀơ̆ng ñu blŭ, hlăm klei mĭn ñu kơnuk kơna cộng sản anai ñu huĭ snăk. Kơ khăn gru kŏ êman anai. Snăn tui si kơ ƀuh. Snăn drei mrâo hmư̆ leh, drei mơsơn lač. Dŏ anai jing djŏ mrâo anai ôh. Yơh leh. Dơ̆ng mơ̆ng čar Prăng. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng pă mñai. Hlŏng truh kơ ênuk Mi, hlŏng truh kơ ênuk Yuăn klin tư̆ juă ră anai. Yơh mơ̆. Yơh leh. Ƀiădah drei ƀuh tơdah djŏp pô lač arăng mâo ư ôh djŏ. Arăng mâo ƀơ̆ng ôh. Arăng yua dŏ mrâo anai. Ƀiădah, ƀơi tơdah arăng mâo ư, arăng mâo ƀơ̆ng, drei ƀuh si ngă wa Ma Tuăt ăt hla anai mơh ñu yua. Yơh leh. Dah wa Duen anai ñu kuan yơh ih. Wa Duen, wa Bli ñu kuan yơh, jing hla anai yơh, jing dơ̆ng mơ̆ng phŭn dih. Mâo djŏ mrâo anai ôh. Anai, drei ƀuh snăn. Năng ai ñu arăng yua yơh, dlăng dŏ ñu pia ti quốc hội arăng yơh mrâo mâo thâo bĭt ôh ti anôk. Drei ƀuh diñu mđĭ anăn hla čhiăm gru kŏ êman mbĭt hŏng lu boh hla kơ. Yơh leh. Anai, ih ƀuh yơh. Anăn jing drei thâo jing arăng yua hla anai. Arăng thâo leh jing dơ̆ng mơ̆ng gưl Prăng drei djŏ ƀă. Hlŏng kơ gưl Mi, msĕ snăn. Snăn găp ñu jơpul phung ƀuôn sang ah. Arăng tŭ ư. Kơ yua arăng tŭ ư yơh, jing drei ƀuh msĕ si phŭn bruă Đêga Central Highland miêt Y Duen Ƀuôn Dap ñu dưi mkŏ mjing yơh mơ̆. Leh ñu nao ti New York ñu wĭt ñu mkŏ mjing yơh. Ñu mâo ai jing. Ñu mđĭ jing ih ƀuh yơh. Ƀơi tơdah ñu mâo dưi mkŏ mjing, ñu mâo dưi ngă ôh tơ mâo, arăng mâo ư ôh si ñu dưi ngă. Hlei pô kơna kơ ñu. Hlei pô nao đại diện kơ ñu. Arăng srai mơ̆n blŏk. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mâo mdê mdê. Drei ƀuh sang dlông wan msĕ mơ̆ djŏ mơ̆. Ñu mâo chính Mi mtam ñu nao tơ anăn. Leh ñu mâo yơh jih jang tơ ih anăn phung, msĕ si tơ ih đuaĭ, tơ ih lač tơ ih sa jing sa čô mnuih krŭ djŏ mơ̆. Krŭ kơ čar tơ ih đuaĭ. Dŏ arăng ngă čar tơ ih brei tơ ih rai kơ hmei tơ anai. Ih ƀuh yơh. Leh anăn hlei hlăm phung tơ ih dleh knap đa ruă sem lei, ruă duam, brei tơ ih čih anăn kơ kâo, kâo srăng ba ia drao tơ ih. Mâo mă sa sa prăk ôh. Ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Anăn drei ƀuh jing aduôn ai ñu nao mbĭt. Djŏ mơ̆. Aduôn ai ñu mkra, aduôn ai ñu mkŏ mjing. Ñu mâo brei arăng bi rai drei ôh jing. Drei jing arăng thâo, djŏ mơ̆. Snăn mơ̆ drei ƀuh dŏ hla čhiăm gru kŏ êman anai, lu mnuih lač. Drei ƀuh lĕ, jing lĕ, drei dôk dlăng lĕ. Jing sĕ si phung drei ñu bi mhiă yơh mơ̆ hă. Jing phung êlâo lĕ, ñu čang jing êdei, phung êdei jing êlâo ƀiădah dleh snăn. Snăn yơh, drei ƀuh anăn lĕ jing phung ƀiăt wa khua mduôn drei lĕ. Jing dŏ êlâo anăn ñu čang lăm hĕ, ñu čang dŏ mrâo anei. Ƀiădah jih jang klei anăn snăn ñu mâo mâo phiăn dưi ôh snăn. Kyua dah arăng brei leh jing. Ñu mâo phiăn dưi ôh. Snăn dŏ êlâo lĕ êlâo yơh, dŏ êdei lĕ êdei yơh. Anăn yơh, drei ƀuh hruê anei jing lŏ hdĭp leh yơh mơ̆. Lŏ hdĭp boh nik klă êdi dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 ƀuh yơh. Hlŏng kơ hruê anei drei ƀuh. Kơ ka wa rŏng, kơ ka wa duen drei ƀuh. Ăt sa anei sa, snăn găp anei pul snăn. Snăn drei msĕ snăn. Kâo čang pơklă kơ hla khăn gru Đêga kâo êman anei. Snăn arăng lač ayŏng adei dôk pơ čar Mi rĭm msĕ si thŭn 2001, hla kơ Sarkơk ngă kơ pip kal. Yơh mơ̆. Leh mrâo anei msĕ si wa Mčăm ñu ngă hla kơ ñu pô. Ƀiădah ñu từ năm 2000 đổ lại mơ̆ Yuăn pia. Pơ anăn hla kơ anei msĕ si mơ̆ng đưm dih leh, mơ̆ng êlâo dih leh. Jing ñu pia anăn, tĭng mơ̆ng lịch sử drei anăn mơ̆ng 1954 dih, 58 dih leh. Ƀuôn tám, ƀuôn lăm, ƀuôn bảy dih leh. Ƀuôn sáu. Ƀuôn lăm, ƀuôn sáu dih leh. Ƀiădah anăn drei tĭng mă mrâo anei anăn jing năm 2001, đổ lại mơ̆ng anei anăn jing, lăn anăn jing Yuăn lač lăn ñu jing djŏ anăn. Ti yua hla kơ anăn. Hla kơ mrâo anei, yua. Jing hla kơ anei, jing hla kơ phŭn. Anei lač dŭm, thŭn 1800 hă? Ngày 27 tháng 5 năm 46. Anei, ih ƀuh mơ̆. Yuăn mrâo mơ̆ng mă 30 tháng 4 đôč, năm 1975 đôč. Ñu mơ̆ mă lăn Đêga drei. Ƀiădah, ƀing arăng ngă hla kơ kâo, ñu pia anăn, sĕ si Mčăm, kâo lač tăm dŏ ñu ăl. Wơ̆t Sarkơk kăn hla kơ pip kal anăn. Jing mrâo anei đôč, jing ra đời mrâo đôč, jing êdei kơ thŭn 1800 ngày 30 tháng 4. Jing tơdah Yuăn lač jing djŏ kơ Yuăn anăn jing. Lịch sử, tơ lịch sử ƀă. Yuăn kơ trô lịch sử ñu mơ̆ng năm 75 leh. Djŏ ôh ñu ngă snăn jing kâo dlăng ƀu găl ôh. Djŏ kâo lĕ mŭt ƀu djă kâo hreo kâo ngă klă, ayŏng adei ăl tŭ, kâo ăl tŭ, kâo lĕ klă. Kâo lĕ klă kâo jơlah hla kơ anei lĕ mơ̆ng ngày 30 anei lĕ tơ, ngày anei lĕ. Ngày 27 tháng 5 năm 46. Anei, năm 46 leh, pơ hla kơ mrâo anei kơ năm 2000 anei đôč, 2001 đôč ôh mơ̆. Tơdah tĭng lịch sử anei 2001 ƀuh hă, mơ̆ng anei mă đổ lại mă hă. Lịch sử thì mơ̆ng thŭn êlâo dih leh. Anăn ayŏng adei mơ̆ mă ngă pơklă anei, brei ƀuôn sang thâo hluh, thâo săng. Tơdah ayŏng adei čang ăl, ăl kơ kâo, kâo mâo huĭ ôh. Đó là sự thật. Chân lý, Yuăn pia. Mâo djŏ ôh, mâo sự thật, drei bẻ sự thật. Ñu pia cán cân công lý, drei bẻ cán cân công lý không được. Được hăn kơ rui ñu, ñu pia ra đời lâu leh. Mơ̆ng Yuăn ka mâo plah mă, đe mă lăn ala đe ôh. Pơ hla kơ mrâo anei anăn sĕ si kơ pip kal anei, hla kơ phung Mčăm lĕ lu hla kơ mkăn anăn. Mrâo thŭn 2001 đôč. Jing lịch sử mrâo 2001 anei mơ̆. Klei anăn kâo dlăng ƀu găl ôh. Snăn ayŏng adei. Alei ayŏng adei čang ăl, alei kâo kăp đing hmư̆ mơ̆n. Snăn drei hmư̆ leh, sĕ si drei mơsơn ñu lač anăn jing djŏ mơ̆. Hla čăm gru kâo êman anei lĕ. Tal êlâo kơ jih jang yơh jing. Djŏ mơ̆. Ƀiădah phung drei lŏ krŭ mrâo anei ñu mâo mdê mdê. Sĕ si dŏ wa Sarkơk anăn lĕ ñu mâo gĭt êa, ñu mâo bŭng, ñu mâo hna, ñu mâo găi nah. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu mâo sĕ si gek yua pip kal mơ̆ tơ anăn. Snăn drei ƀuh anăn hla čăm gru mrâo kơ anăn. Jing 2001. Leh anăn lu mnuih mơ̆ng Canada drei ƀuh lŏ mâo mơai mtam hrơi anei đa tlâo sa rơtuh. Đa sĕ si phung ti Thụy Điển. Snăn yơh jih jang klei anăn jing dŏ mrâo anăn. Dŏ mrâo leh anăn, klei đấu tranh anăn djŏ leh đấu tranh anăn. Ƀiădah lịch sử anăn, ñu tĭng dŏ đi vào lịch sử anăn ƀiă. Snăn tui si kâo pơčah lač. Anăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh gơ̆, djuê ana drei gơ̆ mâo mâo mdê ôh jing sa. Ƀiădah ih dlăng drei ƀuh hŏ, dŏ êpul wa anei rŏng anăn hŏ. Êpul anăn yơh năng ai hŏ Yuăn ñu bi mlih hla čăm gru anei. Ñu djŏ hĭn. Đăm mă dŏ đưm jing ñu lač sĕ si ñu lač nhạy cảm lah. Dua nah djuê ana anei yơh. Ƀiădah tại sao vẫn ñu mdơ̆ng hla čăm gru kâo êman? Jing ñu thâo jing dŏ anei yơh, amrô sa kơ jih jang yơh mơ̆. Tiểu sử lịch sử ih dưi đối phó hŏng cộng sản, ih dưi đối phó hŏng phung tự do ih. Yua dah hmei anei, sĕ si kâo lač kơ anei dơ̆ng mơ̆ng 27 tháng 5 năm 46 hmei mâo leh hmei dih anei. Bơ ih rai kơ tự do hmei năm 75. Ih ƀuh yơh. Sĭt thâo găl, drei mă klei blŭ đĭ snăn ñu. Tui drei ƀuh hŏ. Ƀiădah ƀuh thâo. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing djuê ana drei. Drei ƀuh ñu lu êpul, lu hla čăm gru mdê mdê. Ƀiădah dŏ anei lĕ mâo soh ôh, jing lĕ drei ƀuh sĕ si čar Ukraine anăn. Dua păn êpul, dua păn pŏk hla kơ mơ̆. Tĭng kơ Khač dih lĕ, dŏ Ukraine, dŏ anăn, pap ñai Myanmar anăn. Dŏ Karen anăn. Tĭng kơ Khač mă phao ka Khač mnah kơnuk kơna ñu mơ̆. Tơ̆ng Ấn Độ mă phao Ấn Độ mơ̆n ñu ngă, ih lŏ čơtlao mơ̆ lah. Tơ̆ng Pakistan mă phao Pakistan mơ̆n. Tơ̆ng kơ Thái Lan mă phao Thái Lan mơ̆n. Plĕč phung dih tơ̆ng kơ phía Bắc ta tla blah kơnuk kơna ñu tăm. Blah dưi arăng ñu, ñu răng đuaĭ đĕč mŭt pha lŏn dŏ Kren dŏ ti Thái anai. Arăng blah wơ̆t Kren, Kren lĕ si ngă snăn. Ih ƀuh yơh. Kren čang blah ñu mơtam yơh. Jing dua nah anŭn lĕ lui wĕ drơi ayŏng adơi. Hmâo giải hĭ. Dŏ sĭt ih blah arăng lĕ ih mơ̆ dưi lĕ ih ƀă kơ mĕ rai mŭt. Blah mĕ mơ̆ thâo ôh, blah mĕ mơnah ih sa, sa arăng rai blah djai jih drơi. Hă. Ñu hmâo tơpăn ih pul, ñu hmâo tơpăn pŏk hla čăm ru mơ̆n. Ƀiădah ñu blah rŏh ñu jing sa anŭn. Snăn lah. Snăn mơ̆ drơi dah thâo. Anŭn sa pul. Sa pul. Ƀiădah anŭn tiểu sử, lịch sử ñu mơ̆ sa mơ̆n. Sa. Ƀiădah anŭn jing pul ñu dŏ tơlơi ngă ñu anŭn jing ñu găl jing anŭn lah. Ih lăng, ƀu tơdah ih lŏ mă tơ̆ng kơ dŏ miền Nam anai, dŏ Thái Lan anai, phao si lŏ găl. Ƀu ih čang blah, ih ƀu tơ̆ng dih đu yang hơdih lĕ ih kơnơ̆ng mơ̆ khač dih, ih mơ̆ dih lŏ nao. Anai sĭt drơi tơmul lah, ti Thái Lan anai čang nao mă dŏ ti Việt Nam drơi mơ̆ dih. Yua mơ̆, bắt buộc drơi mă dŏ Thái. Snăn mơ̆, anŭn kơ ih lĕ Việt Nam hrơi jing ñu hmâo lu pul mdê mdê. Ƀiădah kơnhal tuč kơ arăng ngă dih ñu jing sa. Ñu jing sa, kể cả ih ƀuh laih, sa ih laĭ kơ nuai dah. Jing ih pul wa mơtuăt anai rŏng ƀuh yơh. Tại sao ñu nao Yuan ƀiădah hla, hla čăm gru anai mơ̆ ñu nao. Ih ƀuh yơh, đơđơl anai mơ̆. Yua ñu ƀu ngă hla mơkăn lĕ. Dŏ anai, dŏ anai ñai kăm ai hŏng Yuan ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu wăn dưm anŭn. Yua yơh ngă arăng thâo laih mơ̆ng đưm dih. Tui si păn sa, tui si ñu mŭt mĭt hăng Yuan mơ̆ ƀiădah anŭn. Ñu đại diện kơ anăk Đêga drơi riêng mơ̆, kơ khăn gru Đêga drơi riêng mơ̆. Kĭn ñu nao mŭt hăng mĭt mơ̆ drơi ƀuh. Drơi ƀuh lĕ mŭt ƀiădah kâo tui si kơ ƀuh anŭn ñu đại diện anăk Đêga drơi mơ̆, khăn gru Đêga drơi ñu drơi. Snăn ayŏng amai adơi jing mông jih laih. Snăn jih jang kơ pul ayŏng adơi drơi, drơi tơlơi đấu tranh, hla kơ dih yơh, ƀiădah lịch sử, tiểu sử anŭn mơ̆ng hla kơ Đêga anai tơmơ̆ tơmơ̆.